Madam Promise wife. Na you be this one, abi? Shey na you be this Promise wife? Na you dey go different platform, go dey do pia, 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 like say you be good woman. I hear say every year you dey celebrate your children birthday. Every year you dey celebrate your children birthday. And you never celebrate Valerie one day. You never buy gift give Valerie one day. And I hear say you have been with Promise since 13 years ago. 13 years. Madam, na you be this one, abi? Madam, no be you be this one? No be your children be this? This your first daughter never grow well well. Since how long you have been with Promise? Madam, you never come out one day say you wan go ask for Valerie. Madam, na you be this one. Dem don dey send me all your details. Madam, come out o. No hide o. I wan make I dey hear your voice call. No hide. The priest don come for you. I tell you say I wan come for you. Because I no like people wey be say dem dey pretend. You understand me? I no like people wey dey pretend. You have been with Promise since more than 13 years. Na you be this, madam. Abi no be you be this? All your details dey with me. Dem don send all. You understand me? So you have been doing birthday for your children, carry them go different places, but you never think of to celebrate Valerie one day. You never think of to buy Valerie gift one day. Madam, I challenge you. Have you buy gift for Valerie once? Since Valerie was born, madam, have you buy gift for Valerie once? Eh? Una dey see am, my people. This na the woman wey be say, e say na him dey born for Promise. Na this one say dey born for Promise. Imagine, this woman don dey with Promise for more than 13 years. You no ask her. Dem say even as the story wey we dey hear, this woman now, dem say Promise dey 1 year. Wey I say Promise, Valerie dey 1 year. Wey this woman no Promise. 1 year, Valerie dey. And the story wey dey reach our hand now, eh? The story wey dey reach our hand now say, could you believe say 1 year when Valerie mama get Valerie belle, Promise deny the woman. He run leave am. Come go stay with this woman. Una dey hear me so? He come go stay with this woman wey una dey see so. This woman, he come go stay with this woman. This woman dey busy dey born children. He pretend say no know say Valerie dey exist. Madam, you were busy borning your children. You pretend say Valerie no dey exist. Na now you hear say Valerie don turn to star now. Na now una wan come dey drag am. Na now you hear say Valerie don turn to star now. Na now una wan dey drag am. This is just the beginning. Una never see anything. Una dey hear me so? This is just the beginning. Una dey see this woman with all her children. E dey celebrate the children, dey follow everywhere, dey carry dem go everywhere. But e forget about Valerie. E forget about Valerie. You understand me so? Una see there. Madam, you have been celebrating your children, you have been celebrating all of them, but you forget about Valerie. See you and your husband, see Promise. See una now. Una dey enjoy una life. Una forget Promise. Una forget Valerie. Una forget Valerie. See una dey enjoy una life. Una forget Valerie. Na now Valerie don turn to star. Na now una wan form say you wan come dey form talking, talking. I no know wetin you dey talk. See, this life, know how you go take pretend wey people no go know your pretense. There is no way you will pretend that people will not know that you are pretending. There's no way. How you want to do am? My people, make una talk for this issue. This woman now, wey dey go talk for Vera platform, wey dey go talk for Omokudu platform. Una see am say this woman be with Promise since 13 years ago. Valerie was just 1 year. Just 1 year wey this woman know am. Why be say na now 14 years time, na now you dey come out after 14 years. After you don chop uri, uri kpokiyo ne. You don chop kpokiyo, chop ikpu. You don chop kpokiyo, chop ikpu. Na now you wan come out? Madam, I want to hear your voice. If you no talk, if you no go come out talk again, na war go baptize you. I want to hear your voice. Make I see wetin you dey talk. If you no come talk, na war go baptize you. You never send this girl. The story wey dey reach our hand now say you never send this girl one gift. You never send her gift one day. Say na Vela, na Promise wife be this. See gift wey I buy, wey I send go give Valerie. You have not done this. You have not done it for once. You never done this for once. Why coming out be fooling yourself? Form say you want to pretend say you dey nice. You want to pretend now say you dey nice, you dey caring. Madam, na social media we come, na we presenter. You never know me or presenter. Never tell you say that. Na we dey open our nyash. If you still get my nyash, open am. Na make us we presenter. People wey dey live fake life, we dey come open their nyash. That's the meaning of presenter. Social media presenter. You know wetin dem call presenter? We go open your nyash. We go open your nyash. Never see anything. We go open your nyash, madam. You dey hear me so? We go open your nyash. For real. You never see anything. We go open your nyash o. You comot go dey talk like say maybe you, wetin you dey talk? Since you dey this Austria, abi whether na Austria you dey, whether na France you dey, I no know where you dey. Go prove wey you don come out, come tell the whole world say, "I dey buy Valerie gift o, I be buying Valerie gift." No be one wey una dey hear voice note, make I play voice note, make una see woman wey dey form saint. Make una see woman wey dey form saint o. Make una ask this woman say, wetin e don buy for Valerie once? This woman wey dey form saint now. Okay. This woman wey dey form saint. You said those words, but you know you don't mean it. Make una listen to this voice record of this woman. E dey try bring KO family down. You can't drag a child with his own biological father. You can't drag a child with your biological father. You are definitely dragging father. Where were you since? You have been busy doing your children's birthday. It's not today, it's not yesterday. You've been doing that for a long, long time. You have been busy doing your children. See, come, madam. You have been busy doing your children's birthday, but you forget about Valerie. Fight tooth and nail. See, madam, you have been busy doing your children's birthday. You forgot about Valerie. And you never come out one day. You want to flog your nyash, eh? That your nyash, you want to flog am. Why are you doing that? If you really want this thing out of social media, I will advise you to stop addressing my husband. Now they say, the moment you address him, the moment you call his name, and you create a conspiracy theory, I'm very, very much available to come and debunk your lies. So you must know that. So you dey speak English like this? You dey speak, no go speak English for Austria government. Manipulate your TV remote at home. That's not possible. You really know that. Una dey see this woman wey dey form nice woman o. She had never buy one gift for Valerie one day. One gift to sympathize. Na you Valerie wan go stay with. We no useless that girl. To say you want to help Promise to go through the process is so appalling. You keep deceiving It's so appalling. yourself. You keep deceiving yourself. Keep Who dey deceive? Which you and KO family, who dey deceive each other now? Wait, my people. Una no vex o. This woman now and KO family, who dey deceive each other? Who dey deceive each other? This woman, KO family no go carry this baby for una hand o. Na government hand e go carry am. You even go school? No be to speak English o. Madam, you even go school? KO family went to government and collect this child. This KO family no come una hand come collect am o. Abi you no go school? You no know the meaning of adopting? It's like that come dey speak English, dey brainwash the public, dey form say e wan collect pikin for im papa. Madam, where were you? You have been doing birthday for all your children. Say no year. You don do 13. You know how many birthday you don do? Since 13 years, you have been with Promise. Even the Promise, they say you abandon this child when mama born am. You dey hear me so? Na now you wan call it. I tell you, say, Promise, you better go and loyal and show love to Valerie. If you know say Valerie go accept you, see, you never know say na Europe be this. You dey feel say maybe if you wan do marriage, dem come find you. This one na Europe. Na court marriage dem dey do, no be all those African marriage o. Dem never tell you. Na court marriage. Court marriage no need papa mama o. Dem no tell you. Europe no need. Na court marriage dem dey do, no be all those African marriage o. And the story wey we dey hear now say una dey find one for carry Valerie go Africa. The story wey dey reach our table now say these evil people dey find where dem want for carry Valerie go Africa. Now see wetin the way God go take punish this Madam Promise. Madam Promise, you dey advise your husband about una carry Valerie go Africa. So that una collect the paper for your hand, you no see chance take come here again. So that everything wey belongs to una, una kolobi all of them. This is what una plan, una dey plan. Meanwhile, the children wey you born, all of them dey with you for your house. You dey fresh them. You no go pack them go Nigeria. You dey fresh them. You no pack them go Nigeria. What is all this? Eh? What is all this? Eh? Why you dey brainwash the cyberspace? I understand how you reason. I don't really understand how you reason. I don't know what your interest is. When I listen to Promise wife. You think everyone is dumb. No one is dumb. We all know the game you're playing. You see, huh? And then nobody is going After 14 years, now you come say they play game. Promise lived in Where you dey since? Over 10 years. He worked, he paid tax, he did everything. Before he could become a citizen, you should have an So your Promise na citizen. That he knows his way around Austria. Na so citizen. You offering to help is like going to go and dine with the devil. So please, I'm just advising you. Advise yourself, madam. How do you explain the fact that each time Valerie comes to your house, that's the only time she unblocks her dad, so that you can monitor her phone call, you can see who she's talking to. Una dey see the way the person dey lie o. Una see where e for lie now. He say each time Valerie come KO family, na there he dey unblock his dad. Okay, now when he dey orphanage home, why una no go that orphanage home? Una no know the orphanage home. You say your husband na citizen of Austria. At least when the saga took place, KO family wan talk, make e just rest for the matter. Make e carry the pikin go orphanage. Make e go, father go carry there. Person wey you call citizen of Austria, wetin come make am no go that place go carry pikin? Madam, where you dey for almost 2, 3 weeks wey that girl take dey that place? Now we go even dey tell KO family, please don't leave that girl there. Now we go even dey tell KO family say, please go and take Valerie out. Make depression no go kill that small girl. She's too small to be thinking of all these things. She's too small. Now we go even dey beg KO family say, KO family, please. She's too small to be living on this kind of stress. Madam Talkie Talkie, where you dey? Madam, you dey talk now say, Promise have worked for 10 years in Austria. That is why he's an Austrian citizen. He has paid tax. Person wey don pay tax, why you come dey run to go pick pikin for orphanage? Why you come dey run to go pick pikin for orphanage? Eh? Mona, tell me now, wetin make am dey run to go pick pikin for orphanage? Eh? I no understand. People just dey life, they just dey misbehave. Now they hear me so? People just dey life, they just dey misbehave. You think you can brainwash the public? See, wetin KO family do for na so, eh? Mona go dey appreciate am. It's not easy. You understand me so? You come out from nowhere. You come dey form saint. Block her dad until she comes back. Until she comes back to you. It's only weekend Valerie unblock her dad. So I'm just surprised at you. Where do you want me to start from? Is it from the way you deceived my brother-in-law, begging him seriously that you really want him, you want to show him some documents that the man, the Valerie's adopt, that the man that adopted Valerie, that the man left debt, blah, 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 blah. You begged him, but you cunningly deceived the man because the man is a patient person. He was listening to you. At the end of the day, you sent your kids or whoever to be This woman dey brainwash public, sha. To your so-called bloggers. This woman dey brainwash public, sha. That Promise is coming to ask you for inheritance. See, Mabel, nobody is a fool. Nobody is a fool, and you cannot manipulate everyone. If that manipulative spirit of yours, it can't work here. Let me just tell you. Ah, so, sir, wait, I want to ask you one question, madam. Madam, what is the meaning of manipulative spirit? I don't understand. What is the meaning? Someone is helping your daughter. I say your daughter. You read to born that kind of pikin. Which kind of your daughter? Someone is helping a child. You say they manipulate. Madam, the time wey Oyibo adopt this Valerie, where you dey, madam? Me no hear your voice like this o. Hey, God. Madam, you never hear say Oyibo fit adopt this girl? I don't know what is the happen. I no dey see my comment. People no dey comment. Are people not commenting? Comment is not coming out o. Na so they still do yesterday before e come start to dey come out. Wetin call this thing now? They don dey touch am o. My people, my people, my good fans, please, una help me add this woman. Make I show una the woman, una help me ask her say, abeg, my people, una help me ask this woman say, the time, hello, una dey hear me? The time wey Oyibo adopt this Valerie for years, una ask this woman say, where this woman dey? Why this woman no go tell Oyibo say? Why this woman no go tell Oyibo say? Now you see there, madam. See how your husband carry cake. See the way your husband carry cake. So your husband sabi celebrate his children like this. Madam, see the way your husband carry cake. All the years, madam, see you. See how you dey fall fine girl. All the years wey Oyibo take adopt Valerie, madam, where were you? Madam, where were you? Eh? Madam, hey God, I don't understand. Madam, where were you? All the time wey Oyibo, no dey, no say this social media, I don't know why they only talk truth. Truth is very bitter. Madam, you were alive when Oyibo adopt this child. You were not alive. Hey God. Madam, the question wey Don Priest dey ask you, never answer me o. You never answer me. If you no answer me, you want me I go bring koboko come out? You want me I come lash this your nyash? No let me go bring koboko come out. I'll too lash this you. For real, I'll too lash this you. Abeg, una go invite this woman come. I no fit see, una see Facebook this thing. Make I show na Facebook. Alice Uwe. See Facebook name. Una go dey check am. The other one come be Chuk Promise. See Facebook name. I dey see am at all. I no sure say una dey see am. Ah, why dey now? This one na Alice. Im name na Alice. Alice. Her Facebook name be this, Alice. See your husband, he Chuks, so say Chuks Promise. This one be Chuks Promise. See you. Chuks Promise. And there be this. You know say people dey follow you. He say, "Happy ninth birthday to our golden boy, Jazania." Hey, na real Jazania. See the name wey they call their first son. Jazania. May your day be long. May the Lord uphold you with his wisdom, knowledge, and understanding. May you be outstanding in your way. Grace shall speak for you. Mercy shall locate you. No weapon formed against you shall prosper, with long life and prosperity. See, eh? You sabi wish your children like this, but you never wish Valerie one day. Which day you don wish Valerie birthday, madam? Madam, which day you don wish Valerie birthday? Which day, which day? See Promise, see two of una. Una dey form say maybe una dey brainwash people. Oyibo abduct this girl since. Una no come out. Oyibo abduct this girl since. Una no fall out. Why now? Why now? Just tell me why now? Why now? Why now? Why now? Because una see am say una too dey jealous. Anything black, black to black, una too dey jealous. Una just see say where black dey do something. If na Oyibo see abduct these girls now, una for never still come out. Una dey hear me so? If na Oyibo see abduct this girl now, una for never still come out. Eh? Shey na you be this Promise wife? Una for never still come out. Imagine this side now na. Ah, wetin dey sup? See comment dey come out. See comment dey come out this side. Comment no dey come out for my side. You don see this kind matter. See comment dey come out this side o. But for where me dey do my video now, I no dey see comment at all. All cease. Dem dey follow me dey fight with code for this platform o. Yeah? Mona see am na. You see? See comment, but there's no comment. Comment no dey come out for this my own. I no dey fit see comment there. I dey read comment for here. He say, Amaka say, help me ask her. He say, your silver gold, silver gold say, your so-called brother-in-law asked for the inheritance of Oyibo. Mabel had no option than to open up. See, huh? You dey see, huh? You dey see, huh? People dey comment. I no gree see comment. I no know wetin dey sup again. I no gree see comment. You dey see, huh? Madam, you have been with Promise over since 13 years ago. Since 13 years ago, you have been with Promise. You never ask Oyibo one day wey abduct Promise, Valerie say, how we fit take go meet to this Oyibo? All this nonsense wey you come dey talk against KO family now. Why you not talk and follow Oyibo? Make I play your voice record. Many people dey hear wetin you dey talk follow KO family dey go for back. Make people hear wetin you dey talk dey go follow KO family for back. Make people dey hear. Only me no fit hear. Admin, I no gree see comment o. Maybe near where o. I no dey see comment. Na only like and love I dey see here now. People just dey live, just dey brainwash, just dey brainwash citizen. I will come out to debunk your lies. Shut up, eh. Why you no go debunk Oyibo lies? Biological father. But you lie. No, they listen You to lie. you. You are definitely dragging Valerie with her father. I take dey drag am. Oyibo no drag am o. Mona dey listen. Oyibo no drag am o. Na black, na KO family come dey drag am. See una lie. It's been your trade in stock. I don't exactly know what your interest is, but you are ready to fight tooth and nail to keep Valerie. You understand? And you know that is the truth. But So madam, you coming out, Ah, God. Yeah, you want to Please, help in Promise comment section, in comment section, please, Mona, help me ask this woman say whether Oyibo, when Oyibo abduct this girl, where this woman dey? This woman just keep mute all the years. You know say this woman na pretender. This woman, I never see who pretend pass this woman for this world. Madam, you pretend pass mosquito wey dey bite person. If mosquito wan bite you, e go play, come play, come something enter your body. Dey, you, madam, you pretend pass mosquito. You pretend pass mosquito. You were alive when a white man adopted this child. You were alive. You were alive. You understand me so? You were alive. But you never questioned Oyibo one day. If no be say Oyibo die, this baby for still dey with Oyibo now. You pass now, Oyibo family go just dey. Una for never come out o. Una for never come out. You know say this truth, eh? Who will talk the truth? That be the problem. Truth is very bitter. Truth is very bitter. Who go talk the truth? That be problem. White man have abducted this child before. You didn't come out to come and talk all this rubbish you are talking now. Laughing at Una you listen and to I'm rubbish. wondering why She are dey you form doing sense. that? If you really want this thing out of social media, I will advise you to stop addressing my husband. The To stop moment you addressing. You talk address about him, your the husband. moment you call his name, and you create a conspiracy theory, I'm very, very much available to come and debunk your lies. You never So you must debunk know Oyibo that. lies. You know, you are good. You think you can manipulate everyone the way you manipulate your TV remote at home. Asa, manipulate That's not Asa. Hey, God. You really know that it's not possible. It's not everyone you can manipulate. If you really want this issue to be out of this media, to be out of the media, I will advise you, you take my husband's name out of your gutter mouth. You coming Please share out to this say you broadcast. want I to want make help she know me to go through this the woman. process. Na me go drive you You enter are house. calling. Na me be Don You Prince. keep deceiving I go drive you enter house. Keep Make I just dey share the deceiving broadcast. yourself. Make she dey Keep see your am. deceptive Please share the broadcast. You know they share, make the broadcast go viral. So that if you go viral, she go dey see my broadcast. I dey come tell her the truth. I tell the saga you truth. I know the saga you will lie. I dey use truth to the saga you. But you think everyone is dumb. No one is dumb. We all know the game you're playing. Please share the broadcast as I just come in, please. To support our program, please share the broadcast, like, send us stars and everything, please. God bless you as you do too. He did everything. Before he could become a citizen, you should have an idea that he knows his way around Austria. So you offering to Your husband a citizen, no fit go orphanage home go pick your daughter. So they lie up and down. They lie. Keep that Citizen of Austria, they run come France, not this thing. Explain the fact that each time Valerie comes to your house, that's the only time she unblocks her dad, so that you can monitor her phone call. You can see who she's talking to. If she leaves your house, you make her block her dad until she comes back. Until she comes back to you. It's only weekend Valerie blocked her dad. So I'm just surprised at you. Where do you want me to start from? Who you see and that is not true to your talk. She brainwash this social media space. She's brainwashing everybody. All this way she dey talk, so there's no truth on it. Oh, God. The Valerie's adopt, the man that adopted Valerie, that the man left debt, blah, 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 blah. You begged him, but you cunningly deceived the man, because the man is a patient person. He was listening to you. At the end of the day, you sent your kids or whoever to be videoing him and sent the video to your so-called bloggers to go and claim that Promise is coming to ask you for inheritance. See, Mabel, nobody is a fool. Nobody is a fool, and you cannot manipulate everyone. If that manipulative spirit of They form sense. It can't work here. Let me just tell you. When I dey listen to you, they form sense. I'm advising you for a second time. Keep his name out of your mouth, because each time you come out, I will come out to debunk your lies. Make you dey come out, now more dey see your topic now. I'm not just going to come out and come and talk. KO family no go ever address my issue again. She's moving on with her life. You understand? Because KO family will never address you people issue again. Now we dey address her now. Now we be the social media presenter wey dey address her now. I'm taking my hands out of Valerie. You've not said this thing. You've said it more than, in my own counting, it's more than seven times. You don't mean your words. You don't mean it. You've said it. You cannot, you will not leave Valerie except it's by force. So why you deceiving yourself and saying promise, blah, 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 like Now you see this one with the false set. She the false set. Come on, the police station is open to everyone. UGSM is open to everyone. Anybody can walk in. Anybody can lodge a complaint. Okay, wait. I want to ask you a question. You know that police station is open for everyone. Every orphanage is open for everyone. But why do you two people go to that place? You don't have the address. Una wan tell me say una no get the address where Valerie dey. Una own daughter, una dey claim right now. Una no get the address. Eh? Una no get the address. Eh? Una no get the address where Valerie dey. You want to tell me that you don't have the address, the orphanage home your daughter is? Promise. Promise. Run, come out. You don the worst. You no tell me that you no get the orphanage address where your daughter dey. You no get the orphanage address. You don't have the address. You don't have the address. Na just to come out to go call Vera. Vera, this is what I, let me give you. See, eh? Common one gift. This woman wey dey talk, so you never buy give Valerie one day. If this woman really love Valerie, the way they talk now, say you really love that girl. Why you never buy her gift since for more than 13 years? Wey you know this family. For more than 13 years, you know this family. Why you never buy gift for this girl? For more than 13 years, more than ask this woman whether I don buy one gift for Valerie. Or you want make Valerie come out, come debunk the news, say you never buy one thing for her. You never buy one thing. If I dey lie, this video, KO family fit see am. Make they ask Valerie whether this woman wey dey come dey form sense now, whether I don buy one thing for Valerie once. Whether I don buy one thing for Valerie. You never buy anything. Since more than 13 years wey you know this family. You have been enjoying Promise. You dey born your children there. You relax on there rikbikiti. And now you come dey fall out now because una don see say the girl don turn to star. Una don dey fall out now say the girl don turn to star. My people, muna, this world dem get the way take dey. Na we wey be black, na we dey oppress ourselves. We wey be black people, na we dey suffer ourselves. Hey God, eh. What an incompatibility. What an incompatibility. We wey be black, na we be devil to ourselves. May God forgive us. We wey be black, na we be devil to ourselves. Imagine a white man came to abduct this child. They no see you. They no see you now. Eh? They no see you now. You are coming out now to come out the form. KO family is brainwashed. I think to to say, to build a name that claiming that your name was tarnished. You don't have any name. It's someone who has a reputation that claims that an image He doesn't have any name. Now you can't get name. You've got no pedigree. They know you. You know where they know KO family all over the world? Do you know where they know KO family all over the world? They know now. If not be KO family wey even come people that come, I don't know now. When Oyibo come out, you don't know Oyibo na dey follow do saga. This person for know now. He don say KO family no put am for this na matter. Say na Oyibo na dey drag this baby with. You say person for know na for social media. Like I said earlier, you don't have any image at all. You sent you video of my brother-in-law that you begged him. You sent it to the so-called bloggers to be claiming that he's begging. Why people dey lie? Why people dey lie? Where do I come from? Where do I even start from? You understand? Is it the ones that you've done behind the or the ones that you've done that nobody even knows about, that people are keeping you quiet? You come out and come and be addressing love when your heart is full of evil. You don't even know what love means. If you know what love means, you will not, even the late Bonita, while she was still alive. Baba admin, you dey around? Abeg me check am. I no dey see any comment. Disrespect her platform, disrespect her dad. How can you explain the fact that you, Mabel, you opened up your platform for a 14 years old child to insult her father? How do you explain that? Does that make sense to you? Does that tell well of you as a mother? You see the way they lie now. He say KO family say make Valerie dey insult the father. Imagine. Ha, God, God help us for all this thing. Oh. Yeah, make Valerie dey insult the father. Imagine the incompatibility. Why are you lying, madam? Why did you love lies? Why did you love lies? Why? What will you gain by lying? What will it profit you by lying? Lying will not profit you any day, any night. Lying will not profit you. You understand me? So by lying will never profit you. For real. Say you dey lie for all social media space, up and down. Behind us. Thank God that people can see through you. It's not, this thing is not about I'm doing saga, I'm doing this one. No, it's about the truth. The truth must be said. Yes, na the truth wey dey fight you so. However it is. See, madam, na the truth Don Priest take dey fight you so. If you never know me, you know na the truth Don Priest take dey fight you so. Number one, you have been with this family for more than 13 years. Wetin you don play for Valerie life? Which impact you don play for Valerie life for 13 years you have been with this family? Which impact? That's number one. Number two, have you celebrated Valerie's birthday once? She's still an underage, 14 years old. She's still underage. Have you celebrated her birthday once? No. But you sabi celebrate your own for Facebook. Even though you never know where the girl dey, you never say, go show am come and say you dey celebrate the birthday. See your own now, you dey Facebook now say you fit celebrate your daughter. Make I show them, make the world see you. You fit celebrate your son birthday for social media. Which day you don celebrate Valerie once? My people, my people, my people. This on the November 7, 2021. Una dey see am. Hello? Good evening, sir. Good evening. You see the life I want to put for that woman matter. Yes, I dey live. Contribute. People dey listen to you. Yeah, you know wetin be that Promise wife problem? Whether na Alice Ekia. Yeah. E dey pain am. E dey pain am. E still dey pain am well well. Promise wey be citizen as e claim. Oh, not only as a Bestie Citizen, na only one mouth you go dey, you go take talk for hospital. Na only one mouth. I just tire o. Your husband na citizen. You dey say your husband na citizen, but your husband no fit go orphanage and go collect his daughter. No, not only one. As a citizen, na only one mouth you take talk. Only one mouth. Dem don give you. Okay. Dem don give you the custody. You no fit go. You no fit go. Instead, when you go come and come talk true say you that this thing wey you come dey sell for hospital, dem chase you for hospital. E be like say the guy dey put am for all those white white level wey dem dey do for hospital. Eh, na wetin e dey do. Instead, when you go talk true say na that one dem for chase am. Eh, that means dem pursue the guy. Dem pursue the guy for Austria then. Yes, she no let am go. Instead, when go come out openly, just say truth. Make you just talk the truth. If you talk truth to her, we'll see the guy, we'll see say pity you say, eh, you know say this kind thing dey. Why you come back, come out, come back, dey make mouth? You see am so? So your husband don shook am. Don shook am for bad thing. He don shook am for bad thing. Let me make am. Dem say na Nigerian number the man even dey use. The man no dey use European number. Nigerian number the man dey use for here. No, you know the, when Valerie dey Austria, Valerie call, when Valerie dey that orphanage home, he come explain to the orphanage home say one man claim, come out say na him be father. Dem come tell am say make he bring the man number. Na Nigerian number, person wey you call am your pikin. You no get Europe number. Na Nigerian number you still give them. When they dey WhatsApp. Dem come dey call the number, e no dey go. Na only WhatsApp before. You know say oyibo no fit dey come dey call you for WhatsApp. E no possible. You see am so? No be that dey beg Promise, make Promise drop the real number. Promise gree drop. You see am so? That means na pikin wey wan see very cunny person. Very cunny people, cunny. Very cunny person. E no dey straightforward. And for that year, Alice Ekia, Alice Ashawo, wey be say he dey talk say na Mabel is not straightforward. He's very deceived. He can deceive people. Blah blah blah. Your marriage now dey 13 years plus. Marriage now dey 14 years. Madam, make I quick tell you wetin happen. Dem say when Valerie mama get the belle, dem say this guy deny the pikin, Promise. He deny the pikin. Since 1 year after he deny the pikin, now he take know this woman. He just deny the pikin flat. Even when the woman wan die, e dey 2 months when the woman go die. The woman come call Promise Ozuo. Tell Promise say make come carry pikin. Make come carry pikin. Okay, the woman, wait, the woman, the mama Valerie call Promise make come carry Valerie when he don dey sick well well. When wan die, Promise come tell am say dem no get holiday for whether na France abi France wey e dey. Say dem no get holiday. E no come gree come, e no gree come carry Valerie. See am. After 2 months, when that woman take call am say make come carry pikin, na the woman take die. Yo. Na the woman take die. Yeah. And that time, the father of Valerie first, he still dey alive. Na him first take carry Valerie go orphanage home. The man die last year. Yeah. Na him first take carry Valerie go orphanage home. 'Cause as a old man, he no fit take care of am. Yeah. You no see am? Person dey alive, he call you. Alice Ekia, you know na Alice Ekia write am put for letter wey dey the house of, wey dey tell Valerie say your father first that property. You no know the time wey dey write am put. You no know the time wey dey write am put. Say your mother come, your father to come and pick you during holiday. Unfortunately, your father say there was no holiday, there was no summer in the place where we live. But I will come and carry you when there is summer. But after 2 months, unfortunately, your mother passed out. Can you beat that? Imagine, person dey die dey go. You no even fit leave work make you go see person wey dey die. You no even fit leave work make you go check person wey dey die. You say you value work pass person wey dey die. And the woman don already know say he don only get one bar. You see am so? That man dey call this thing, make go carry this pikin. You no gree. You see am? You no gree go. Na now you wan come dey come out now dey form saint. Dey form saint. And this Alice Ekia dey there. He no fit tell Promise say go carry that pikin come. If na me be the same family, no matter anything una do, I no go really release that pikin. Una go to Ungu. You know say, make I tell you one thing. This one no be Africa o. This na abroad. This one Europe. E get the way they do things for Europe. This one be Africa. They no fit understand. They no fit, the woman dey come dey speak English. He dey come dey speak English. He no know anything. If he know anything, he no come dey speak mumu English. Na English he sabi speak, he no sabi write. See letter wey write give Valerie that day. Rubbish. Imagine. All rubbish. Wait, na now you wan write letter for that time? Why you no write letter since? Why you no write letter since? After 14 years. After 14 years, now you wan write letter. Valerie say he only see father for few days when he mama carry am go Nigeria. He only see am 6, 10 days. Since that time till now, you no see am. You see? Your father, they don post you for Facebook one day. He say no. Na only children he dey see for his father face. You no dey post am. Mommy, mommy, you dey come out here, come dey talk, come dey speak one kind English, wey English kill you. Mommy. Dey wish your pikin say no weapon fashioned against you shall prosper. E go prosper o. As you dey wish Valerie, na so you go dey wish your pikin. And e must prosper. Every year, this woman dey do her daughter birthday, every son birthday. He never do Valerie birthday one day. He never send Valerie one gift. Dem dey see small gift of 10 euro, 20 euro. You go see buy package am. Go say, okay, make I see give this girl. Never try am one day. No, you never try am o. If you try am, you go dey say maybe if you try am, you go die. Now, you wan go dey form saint. You wan come dey form saint, come dey call Vera when you abandon five children for Nigeria, when nothing get back and front. Madam, we will continue to expose her. No worry. Mona dey watch us. We dey. Thank you. Okay now, God bless you. We will continue to expose this woman. Come out o, see am Alice Uwe, Uwe. You say Alice Uwe. See Facebook. Una go see am. Una go see am. Only him now, see am. Na him write this thing so. Happy birthday to this thing. Una see wetin he write. He dey wish him family everything. But you never come out one day, post Valerie picture. Post the birthday. You never come out one day, celebrate this girl birthday. This girl don, you know the day wey they even born this girl. You know her birthday date. Do you know her birthday date? But you sabi celebrate your own children o. You say you dey form say you love. If Valerie come stay with you for house, no be message you take finish that girl. You go kill the girl career. You go kill the girl career automatically. Now, see you now. You dey celebrate your children birthday. You sabi celebrate them for Instagram, celebrate them for Facebook, everywhere. But you never celebrate Valerie one day. That is wetin dey pain me. You never celebrate Valerie one day. You never buy her gift one day. Why you go come and call the stupid? Why you go come and call the stupid? Eh? Please share this broadcast if you are just coming. If you know you are just coming, follow us, share our broadcast. Make we all dey move, dey go, because we will analyze this girl. Come out o, come, no hide. If you hide, Promise wife, if you hide, na there you for get problem. If you hide, if you hide, you cannot hide. Come out. Because truth is very bitter. You dey pretend say you dey talk truth. Which truth you dey talk? Do you know the meaning of truth? Do you know the meaning of truth? It is as God dey brainwash people for this, na that one they take no truth. Truth is like this. Everything get record. Everything get record. If to say you dey read talk truth, as you dey call for Muturu platform, as you dey call for Madam Muturu platform, wetin you suppose do? You go tell Madam Muturu say, see the record. When Valerie was 2 years, this is what I did. When Valerie was 3 years, this is what I did. When Valerie was 4 years, this is what I did. When Valerie was 5 years, this is what I did. When Valerie was 6 years, this is what I did. This is how I've been celebrating her. We have been caring for this girl for a very long time. This is what I've been doing. Madam, show us one thing about this thing wey I talk so. Madam, want to see, want to verify. We be Obidients. We dey verify. Madam, want to verify your matter. You no dey hear say we be Obidients? We dey verify people. Madam, we need to verify all those things you are talking about. We need to verify. We na Obidients. We dey verify. Obidients family. You no dey hear? Go and verify. You know the meaning of go and verify? Let's verify all what you have done to make this girl happy, or all how have you showed this girl love? Let's verify. Madam, let's verify. Bring your proof. Madam, bring your proof. Promise wife, bring your proof. Bring your proof. Let's verify. Let's see what, even for this France wey we dey so. If you born pikin for France, you abandon am, or you wan come collect paper for the pikin wan give you paper. You know wetin France government go ask you? They'll say make they see the receipt wey you fit take dey buy things for am. People wey dey France, if I dey lie, make una write am here. People wey dey live for France, I no know whether they dey do for other country, but France wey me dey here, if you wan make that your pikin give you document or anything, they'll come ask you say, wetin and wetin you don buy for these children? As in this your pikin, how you take dey take care of am? Go and bring receipt, let's see. You go say, go and bring receipt, let's see. Mo fẹ́ pick this caller. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, madam. I dey watch your program, so the thing dey give me joy, jare. Good afternoon. God go bless you for wetin you do for KO family and Valerie. Yeah, God bless you. You know say this life, all these Promise and him useless wife, they think say na Nigeria na im dey dey. If I thank God now for this May 10 now, KO family, they just prove them because they be useless people. So because this matter, e don dey go on for, if na Oyibo na im adopt Valerie, these people go get mind go to dey drag that pikin for good 14 years. You no dey this pikin life, and you are the father. Okay, na you be the father. We never even know whether na you be the real father according to DNA. We never understand. You know, you dey Europe. Your pikin mama die. You know say make you come look for am one day. No, before the woman, listen, before the woman even die, they say e dey 2 months before the woman wan die. Now the woman called am say, come and carry this baby. They say the guy say he no fit leave work. Okay. No be thunder wey dey Afghanistan go fire them? From Afghanistan, thunder from that place, na im go fire two of them. Madam, thunder dey for Afghanistan. From that side, because na that one go talk fast, e go just fire two of them, at least with the husband. Promise. So that one wey dey Afghanistan, e dey break person head well well. They just dey saga the small pikin for here. Okay, the pikin get inheritance. Then wetin dey pain me for this matter ever since? KO family dey find inheritance. Those people, they are rich. They are not poor. Their own life for social media no be fake life. They dey okay. Thank God say you know. That woman don dey chop child benefit right from day one because that pikin don grow. Thank God say you know. That pikin, you know, that woman don dey chop child benefit for four children, not be one o, four children. Then wetin Valerie own wan contribute to their life? Okay, God go bless you, madam. God go bless you. Wetin wan contribute to their life? Wey be say dem dey feel say na inheritance dem dey find, and dem get wetin Valerie wan contribute as in money. Na leave pikin, pikin wey be say if that, thank God that they happy say they adopt that child. Eh? If not, her life, if as e dey clock 18, na just nonsense na e go just dey live because e go dey frustrated. No family to cater for her, nobody to advise her, nothing, nothing. Go just dey lonely for the world. But you know wetin dey happen? Don go carry belle, don go born. Life don start like that. Suffer don start. I'm so happy and thank God. May I tell you, madam, may I tell you, eh, if you come France here, madam, if you come France here, you come see some wey dey sell igbo, dey sell everything. Na here dey for born there. Many don dey smoke drug. They don dey street. They don't even get family again. They don dey street. Come France, make you come see where they. All of them dey sell hard drug. Go street, make you go see children wey they born here. Many dey sell hard drug for here. You understand me so? Okay, you see person wey carry, madam, wait first. You see person wey carry your own daughter. If really say sense dey those family head, wetin dem go do? Na to go meet KO family, lawyer, beg dem say, thank God say na this baby come dey hand now. The man go dey very loyal. KO family no be that kind of woman wey be say, no be that kind of woman wey be say. Na him make that man, na him dey control that man. That man no sure say that man get say for him life. Okay, this pikin na 14 years, then 13 years ago, na you take know this man. How come you never ask this man? You no go see your daughter. You no go look for her. Okay, God bless you. And that one may I talk. Why you never tell this man say make go see daughter for so many years? Why you no bring her come for holiday? Okay, make we see her. At least you get daughter. Let her be in your life. Even if you no wan take her, make you still dey come dey visit. You think say dem no get sense? Dem know wetin dem dey do, madam. Dem get sense. Dem know wetin dem dey do. Dem no get sense o. You know the sense wey dem get. You know the sense wey dem get. Now, because Valerie don ripe now, e don be celebrating now. Now they wan come collect am. Na be the sense wey dem get now. For years. Eh, na dem believe say Oyibo die leave house for am. So dem believe say that house dem fit go sell am, dem come become rich again. Eh, Na poverty go kill them. Na so dem go take their village with lead. You understand me? So dem believe say the house wey Igbo die leave am, or if na real truth. So if this woman dem don collect her, the woman come stand as a shell lady again. You come sit down, dem come go sell the house, dem come carry Valerie go Africa, make go dey go school for Africa, dem come dey enjoy their life. Na the plan wey dem plan for this girl. Then the pikin go come be, the pikin wey be say e be dey okay for you, e go come change to vagabond for street. Yes, dem go, Homeless child. Wetin the woman dey plan now? The woman don tell Promise say, wetin we all do, if we fit collect this pikin for KO family and if the girl really get property, we go sell the property, we go carry the girl go Nigeria, make go dey go school for Nigeria, we go come dey enjoy the money for here. Dem think say na Europe, dem think say na Nigeria dem dey. See the kind life wey dem dey plan. You see wetin dem dey plan. And this woman now carry a pikin put for feather. He hold them for feather. He no gree make all those one go Nigeria. He no carry those children make go drop them for Nigeria. No. For Issele-Uku for Nigeria. Eh? No, e shock am say, they know say they be wan make that pikin perish for there. You think dey pain them say first he come outside, come adopt that child, make that pikin no waste for that orphanage, because na waste for waste. You see, ah? Say, no be KO family wey dem come adopt. No vex o. Question wey I be wan ask this woman again say, if to say na Oyibo come again come adopt this child, you say this they for come out? You go talk? You go vote? You see say they go come out? You dey craze? Make e follow law now. You get paper. You dey use Nigeria number dey log in for WhatsApp every time. If na according to wetin that woman talk just now, he commit crime for Austria. Dem dey find am, na ex-convict na You see, ah, that woman wey call just now, oh yeah, did that woman head. That's not true. That this guy get problem for Austria. Yeah, dem make am no go enter because dem don maybe e say when he go enter there, dem go, he don go, he go go jail for there. Na him make am. He no go go. They no But that woman wey you call just now, the woman you talk everything. Say the guy first dey do all those street matter before. Yeah, na him make am. If dem born am well, make e go. Shebi he wan do DNA. Dem dey wait for am, but anytime when the door is open, make e go do the DNA. Whether he do DNA, no be DNA be the problem now. The problem is where we finally have his own peace, rest of mind. Where person forget happiness. Na KO family go, he go forget am. You understand me? So now, madam, I tell you something. You know say na happiness na be life. Yes. As you dey so, dem go put you for inside where rich. You dey where rich, where e dey rich, but you no get happiness. You go like am? Hello? I no go like am. So, I no go like am. Human being for life, money cannot change anything. Na just happiness na person you need. So if you look Verally now, since wey take dey with KO family, the girl is, e just dey get joy. She dey happy. She's love. The love is too much for her. The girl dey get joy. The mother die, the love is there. Okay, now the joy wey this girl dey get, na you wan make e comot for this girl life. E no go fit. Even if dem go court, even if dem go court, even if dem go do that DNA, dem go court. That pikin go fit. That pikin don pass 30, don pass this thing. Dem don dey go adult o. E go be the side wey go follow. Okay, make I quick tell Promise wife one matter wey dem carry come give me. This matter, wetin happen? This man dey always beat this woman for house well well, and they get three children for house. The senior one don grow, just dey talk well well. So they dey always beat this woman for house all the time. So now you no know say the pikin dey record wetin dey do. The pikin dey put all of them for brain. Now when they come go court, as they reach court, you know wetin the woman come carry the pikin follow body go court. As they reach court, when they come dey talk, then the pikin come put one for say wan talk. People come dey wonder say, see this small pikin about 8 years abi 9 years, say wan talk. That just say wetin he wan talk. He say abeg make court help am tell him daddy make he leave the house. Say the daddy too dey beat him mama every time. He say, wait first now. He say if the court, he just dey beg court as he dey talk, the pikin dey cry. He say abeg, dem fit tell him daddy make he leave him mama house, make him mama for get peace. He say every day the man dey beat the mama. He no know wetin mama do am. He wan kill the mama. You know wetin court do? You know wetin court do? Wait now, that court come ask the man say, you hear na your pikin be this? He say yes. You hear wetin your pikin dey tell you so? The man surprise. As I dey tell you so, this thing na Germany for happen. Germany, you know say Germany no dey play. Germany don deport the man as I dey tell you so. They don deport that man. Germany don deport that man as I dey tell you so. You understand me so? Yeah. So why I dey talk all these things, eh? Promise no be, Verally no be small pikin again. If they go court now, Verally know, he know who, as he go fit take talk. No be small pikin o. Person wey don be 14 years. They go ask am. Oyibo no go just carry say na your papa follow am. They must ask Forget say na still underage. Forget say Promise, Vela na still underage. At least you don still get sense more. Dem go ask her question. Dem must ask her question. Dem go go ask the pikin. Do you want to follow him? So, if he say yes, na him go say no problem. Wetin that pikin talk, na him dem go follow. See, my advice to men wey dey beat women well well for house. Make una dey take am easy o. Mostly if the woman, wait, madam, madam, wait. Madam, wait. Come find me. Papa, papa na papa. Madam, wait. Papa dey even dey vex me for the whole thing. Papa na after how many years? See, you know wetin? See, wetin one wey dey pain me for inside na the men wey dey beat women wey be say you know say your pikin dey see you now. My oga, if you dey that category, no dey do am again. E no good. Those pikin dey see wetin dey happen. For you to beat him mama, comot leave am. Waka comot leave am. You understand me? So comot leave am. Than say you come dey beat am for where your pikin dey. Your pikin no know wetin dey happen. E believe say you dey beat him mama. E no know say na your mama fuck you up or na mama offend you. As you dey beat am, the pikin dey cram everything for brain. Say this guy too dey beat my mama. Because dem dey pikin for abroad. Mostly if dem small, dem dey love their mama well well. Dem dey love their mama well well. So if una dey this category, make una change. Abeg, men, na men I dey advise so. Na Don Priest dey advise una. Make una change. I still advise them, make dem dey born pikin dey throw away. Even if the woman no want make you be, force yourself, at least evidence go dey. In case of tomorrow, if to say this man get this physical evidence to show say, ah, he take care of marriage since so year, he go even let people talk. You no get the day wey be say you contribute to that pikin life. Then why you come say you wan just jump from your village come here, come carry pikin wey no be your own? Na make people dey talk You see why they tell her? You see why they tell Vela? See, my second daughter. May I tell them? May I tell Facebook, my fans, one of my story. My second daughter, me and her mama no dey, we no dey do things again. But I no dey go him mama. But when e reach the day we wan do 1 year birthday, mama surprise the way I take land. Na me buy everything wey I take do birthday, do everything. I do the baby birthday, mama surprise. Say this man wey no dey come, but I come celebrate the birthday. After I still do am, I still comot again. Because the mama dey do like winch. The mama dey behave like winch. So the evidence wey I take do the birthday, everything dey with me here. In case of na 1 year, if you wan still do 2 years birthday, I still go celebrate am. You understand me so? Because this life, so you know say we wey be men, sometimes we no still, I don't know say some women still dey fuck up. Madam, you know say some women still dey fuck up. We no fit talk. That one na true. So we no fit talk say all men are your bad person. So women still dey make some men. Because of you look this single mother money wey dem come dey chop for France and Germany now. E come dey cause many many things. If you go Italy, single mother money no dey cause problem for Italy. Italy, men dey work, men dey work, dey pay their house rent. But for here now, government dey pay house rent for them. Now e come dey cause big big thing. So because of that thing, many women dey want. So they just move them because they dey under their feet. Man, they don find peace for that house. So wetin make me dey talk is that, wetin make me dey talk is that one, this girl, this woman, they never celebrate this girl birthday one day. At all. They never show this girl love one day. You understand me so? Na now they come dey come outside. They never show this girl love one day. You come out now, wan come dey form say na you be Alpha and Omega. Madam. Before, child benefit, child benefit, all those kind things. That woman don chop, e don tire. Well, kill family, e don chop, e don tire. Then wetin you come dey do say na buy wan give am now? Una say, oh, okay, property. The woman get property. Wetin una dey feel say una wan give, Valerie wan contribute to their life. Even if wan contribute, no be say na money or property. Because they get their own. No be lie. They just wa, wa, wa. That Alice, God go judge am. You know say whatsoever a man soweth in this life, he go reap. No be lie. Na so e just be. Na so e just be. Make e, see, e shut that pikin comot for, e shut that man comot for Valerie life. Make e just leave her like that. That pikin don find love. If Promise even get sense, if for use their country, make peace with the KO family, go dey for back, go dey see the pikin. Na wetin me talk before o. If to say maybe use sense, go meet KO family, go tell them say, abeg, I know say I don fuck up, una forgive me. Why I no take fight this pikin since? E go dey easy than this one wey dey do so. I'm not sure say dem dey watch Nollywood movie. Because this thing wey happen between KO family and dem, na Nollywood movie na im be this. You know, add better movie. Because this kind thing, the buyer no dey go meet them tomorrow. Na him go choose who he go follow. Make if dem born am well, make e go do that DNA. Na that we dey wait for. We dey wait for them. No shake it. No shake it, mama. Make other person wan call. Other person wan call, mama. God bless you. Thank you. No wahala. Okay, now, thank you. See, una feel say, una feel, see, this life, there is nothing, you no fit brainwash the earth. You understand me? So there is no way you fit take brainwash the earth. You now don dey do birthday for your children. You never try one day do birthday for Valerie. You dey see am so? You never one day even post the picture. Say even though you never send us something, post the picture. Nothing. Nothing. You come out now, come dey form kill family, kill family, kill family. You should be brain, they brainwash this. Wetin they dey brainwash? Eh? Wait, more read comment some more. Man, I no vex, more read comment because comment no gree come out for this side. More read comment some more. Hey, for your children, you never try one day do birthday for Valerie. You dey see am so? You never one day. Mo read wetin one woman talk here. This Fosun Irene, he say, "Don Prince, na Kayamata dey work for Promise head o, 'cause I will not believe that he will abandon his own biological blood, recently showing his face now that it is daughter. Meanwhile, the so-called daughter, wait o, meanwhile, the so-called daughter don't know his name. He is not featuring in any of her document. Then how come she is her daughter?" But that one yarn o. You hear this one talk, Irene. Irene don send you one strong message for comment section. He say you never show any love to this girl. This girl no even know your name. Imagine person wey say na your own daughter, he no know your name. If the girl document, your name no even show come out for the girl document. Matter dey o. Mo read another comment. Where my comment section now? Wait there. You no know wetin dey happen o. Eh? This one, Mood Key say, "Imagine, not even a single picture of Valerie." Dey hear me so? Common one picture. E never dey. Make you take, wey you never post say you love this girl. Please, una dey share this broadcast. I wan make this girl dey see my videos. This Promise wife so. You never even share one Promise, Valerie picture to even show love. Now you come dey come out the form say you dey talk. Omokudu wey be say that one don spoil. Wey Vera wey be say wey throw wey abandon children for Nigeria. That one no get feeling of children. Because say una no still get feeling of, una go dey call mumu person. Eh? Una go dey call mumu person. Wey no get feeling of pikin. Eh? That one wey no even get feeling of pikin. Una go dey call. I dey shame, eh? I dey shame. Eh? Imagine wetin dey sup. Eh? Imagine wetin dey sup. You never even say okay now. Eh? Eh? I just dey shame. Make una go check her profile, Alice Uwe. Her name na Alice Uwe. Make una go check her profile, Alice Uwe. Na be her Facebook name. The Promise wife. Make una go check. E never even, for her life, she never post Valerie once. But you dey come out now, come dey form saint. You dey come out now, come dey form saint. God pass you. You hear me so? Na wetin I wan tell you say God pass you. So my people, my people, God bless all of una. For our hookup, please, you can call my WhatsApp number if you are interested in hookup. You want make the God of Don Prince bless you. So you can call me on hookup. We dey do hookup to help use our platform to dey help our people. You understand me? So anybody wey know say you dey pass through stress, dem dey oppress you, call Don Prince. We will help you out. You dey pass through stress, person dey oppress you one or two way. Person dey oppress you, dey feel say na him too much pass. Call us. Na make we dey social media to help our people. Call me, Don Prince. I will help you out. I go draw the person up and down. Una dey hear me so? Na make we come out to come help our people wey be say they no get voice. You understand me so? If you know you have been tempted in any way, people have been oppressing you in any way, call Don Prince. Explain the matter, give me. Where you for wrong, I'll still tell you. If na the person dey oppress you, I'll still let you know. So for our hook up, our number dey there. Like, call us on WhatsApp. So no matter the gender wey you be, we will work on you. No be our power, na God power. So if we don bless una, we come add prayer join am. Make God bless una, the fruit of the womb. And so we take dey do am. You understand me so? So for hook up, it's very, very important. Una dey call so that una dey position una. Dem no dey shame for hook up. You no dey shame. No come dey feel say you come call Don Prince. You come no shame. Remove shame comot for your life. No shame. Dem no dey shame put. You understand me so? Because why? I fit cancel the relationship. I fit the man wan give you, he must dey listen to me. I must cancel am. E no come dey zuo. You understand me? So you must enjoy the man. I mean dey tell you. That one na sure. Except say na you wey be woman go come still fuck up. Na you wey be woman go fuck up because the man must loyal. He know say if he fuck up, I go too saga am. The man know say if he fuck up, I go too saga am. So the man no wan fuck up. He go wan try best to make sure say assassin na Don Prince na him call. He go wan do his thing. He go wan do his things well. So our number is always open. You can call us any day. After broadcast, you can still call us. No problem. Na wetin we dey do for people be this. So this woman no fit all come out now, come dey brainwash citizens, dey brainwash people. Dey form say maybe you dey tell population say wetin you dey talk? Wetin you dey talk? Wetin you dey talk? Tell me wetin you dey talk. Wetin you dey talk? No common one gift you don send go give Valerie, nothing. Make una help me ask am question for here say, you don send Valerie gift once? You don post Valerie picture once? Make una for comment section, abeg, make una help me dey write all those things for this comment section. Make una help me ask am say, you don post Valerie once? Wetin you don do for Valerie life? Make una ask this woman. Please, make I play voice record small. Make una dey ask her question. Wetin you don do for Valerie life? This world, eh? Evil too much, eh? This world is a wicked world. Vera no shame go still dey come out. Where your children dey do mumu mumu for Nigeria. Eh? Go see your children for Nigeria. Hello? Yeah, hello. Yeah. Hello. Yeah, am I speaking to Don Prince? Yeah, you are speaking to Don, but we are on live now. Okay, I wanted to comment. I'm going to call it off on for hook up, but I just want to comment. Can I comment on Valerie and Alice issue? Is it possible? Yeah, you can talk now. Okay. Yeah, but he's still talking. He is not listening. No, he's talking now. You can talk now. People are listening to you. Okay, really. Okay. What I have to say is, Alice is just being frustrated. That's just the truth. She's frustrated, and Promise is not a real man, because if you are a real man, you should know you have a child somewhere. That's true. It really hurts me because I am from Edo, and the same thing happened to me. But I later, you know, when I grew up, I had to go look for my dad, which is so bad. You can't keep, you know, bringing out kids without caring. All of a sudden, you just wake up one day, you have a daughter somewhere, the daughter you've never cared about. You see, sometimes when they talk, I feel okay. Thank you. Yeah, we are listening to you, madam. Yeah, so what I'm saying is, because I feel The whole thing is just very, very shameful. It's very, very shameful. Alice claimed to be an educated person. If for real she is, she should know the right thing to do. No matter what happened, no matter what KO must have done, they should go to her peacefully. And it's so hurting. You want someone to fight for you. You're fighting. You want someone who doesn't care about her own child to fight for you. That shows the kind of person you are. Imagine. Because if for real you are for real, you want someone to fight for you, you should go to a woman right. You should go to, you know, the right place to go. Okay. Why is Promise scared of going to do DNA? This is not Nigeria. Sometimes I am so ashamed when I go online and I see what my people do. It hurts me. I don't really understand the language, but they should really appreciate that lady, Mabel. They should appreciate her. The woman is trying. If you see the way the woman, hello, if you look at the way the woman is taking care of that child, it's like the way she's taking care of her children. That's what I'm saying. They should appreciate that woman. Okay, what are you going to show us now that you, even if they go to the police or whatever, they're going to ask them, okay, what gift? When is her birthday? When have you, can you show us one of her pictures? Okay. They're going to ask her, oh, you know, the last time she was sick, the last time you got her flowers, okay, the last time you know, you as the stepmother, the last time you called her, the last time you give her a hug, they're going to ask all this. That's true, because, hello, please, for the hello, madam. Yeah? In France, we are now in this France. If you have a child, maybe you don't have document, maybe the mother of the child have document. If the child want to give you document, you know what the police will ask you? They will ask you that before we give you this document, what have you contributed to this child? If you said you have been contributing, they will say, "Let's verify. Go and bring the receipt or anything you have done for this child. Go and bring the receipt." This is what they are doing in France. I'm not lying. People in France may testify. All over, or even in England, all over. You are right. You're 100% right. You understand? But what I'm saying is, can we, the adults, can we just calm down and, you know, learn from our mistakes? Promise have, you know, he really fucked up. That's just the truth. Okay, let's put everything aside. If you know, for instance, you are my father, yeah, and you really love me, you claim I'm your daughter, and you bring my issue out into the world that everyone, winch, wizard, mami water, everything, you know, keep, you know, saying horrible things about me, my late mom, and you think I will come for you. It's not going to happen. It's not going to happen. What he should have done was to make peace with that little girl, you know, make sure, you know, whatever she wants, just make her happy and leave the rest for God. That's it. It really hurt me. For me, I don't have connection between me and daddy, so I don't know how it works. Because if you hurt a little child and she grows up being hurt and she knows you are good for nothing, I'm telling you, if you like, bring the whole world, he's not going to care. Yeah. But that's all I have to say. But please, let's stop all this. And Vera should just go back home and look after her kids. Imagine, madam, please don't call her Vera. Madam, her name is Omokudu. Ah, I don't even. Please, please, can you call the name for me? Let me see. Can you pronounce the name for me? Just say Omokudu. Okay, Omokudu. No, you didn't pronounce it well. Wait, excuse me. Go back home. Excuse me. Use all this Hello. energy. You know, I Hello, madam, madam, wait, madam, wait. Can you please tell Omokudu to go back home? Just say it like that. Say, "Omokudu, go back home." Oh my God. Omokudu, Omokudu, please go back home, look after your kids. Madam, you are not saying it well now. People are laughing. People are laughing. Say, "Omokudu." No. Omokudu, Omokudu. You understand? At least all this energy she's using, looking, you know, fighting for Omokudu, they say you should go back home and go and take care of your children. Omokudu. She should use that energy over her kids. Now she has papers, she can bring them in. Those are her blood kids. Those are her blood kids. I don't know if she has blood in her. She should concentrate on her children. But excuse me, madam, have you lived with an evil woman before? Pardon? Have you lived with an evil woman before? I can't even stand them. That's the truth. But you know that there are some evil people around this world. Yeah, they are, yeah, I know, I know. But if you see this Omokudu, if you look the way the Omokudu is planning his life now, the way he's trying to bring what the, that is an evil heart. But anyone believing her, I'm sorry to say, is short of brain or short of sense. Because this is not Nigeria. This is Europe. With everything, no matter America, UK, wherever, we are not in Africa. You know, they live their life according to their rules and regulation. So even if Promise come now and the DNA is 100%, 99.9, they're going to ask Vera, do you want to stay with him? That's what people should know and stop fighting. If Zaza said, I don't want to stay with him, nothing anyone can say. That is why I'm telling this Promise wife, this Alice, that she's just a mad woman. She doesn't know what she's doing at all. She doesn't have sense at all. If really she has sense, she even dey put saying that the property. Even KO family will never have a pin out of Valerie's property. Imagine. Even if she have, this is what are we talking about? She's not gonna. No one is gonna give her property. Those property are for Valerie, and until she gets to that age, even before she brings out 100 pounds or whatever, or 100, whatever they spend there, the government are going to ask her, what do you want to do with this money? Yes, she has a social worker who is going to be with her for life. So why are they doing this? They should work hard. Everyone should work. We are opportune to come over here to work and make peace and live a very comfortable life. They should stop this. It's so irritating. When you see matured and grown women shouting when they are talking, have you watched Vera speak? She shouts as if she's in the market. Madam, so imagine someone that, see, excuse me, someone that have never been to school since she was born. She started giving birth when he was, they say she started giving birth like a leke when he was 13 years old. I heard that she's 36 years old now and she has eight children. Imagine. 36 years old, she has eight children. I wish, I mean it. I wish anyone can just help me with her son's or her father's number. Anything I have. People have called her father. People call her father. Her father. For real, I don't mean harm. Hello. If I can get her father's number. Hello. No worry. If you need her father's number, if you need her father's number, I know people that I will call that will send me her father. Even Mommy Love has her father's number. If I call Mommy Love now, Mommy Love will give me her father's number. I'm not going to speak to him for anything. Anything I have every month, no matter how small it is, because those people, that family really need help. They need help. They need help. That's, see, do you know what Omo Kudus father said? Omo Kudus, when they call Omo Kudus father in Nigeria, Omo Kudus father said, since Omo Kudus have been in Germany, he abandoned his five children. And the one that paid me said Omo Kudus have never sent him 50 euros since he has been in Europe. And that's the kind of person that Promise wants. He said he have never sent. Look, as I'm telling you now, as I'm telling you now, Omo Kudu, as I'm telling you now, Omo Kudu children, they eat in burial. Anywhere there is burial party in Nigeria, in Benin, there's a Obito. Now they now call them Obito Commando. And you still have mouth to come and speak in front of people. If really, excuse me, since they have been talking about Omo Kudu's children, if really those children are good or they are okay, see by now, Vera would have bring their new pictures or bring the way they are living now. Those children are scattered. Some are doing house girl, house boy in some area. Jesus. You understand me? They are scattered everywhere. It's only the one that they have is Jamie that is with her. So the rest five are, they just scattered. Yeah, that's what I'm saying. Let's just keep praying for Promise, because I think he deserves prayers as well. Because I don't know, I don't know a man. Who need prayer? Omo Kudu. Who need prayer? Omo Kudu. Who need prayer? Yeah, Promise need prayer because if a man, if the Bible teaches me that when a man is not, cannot fetch for his family, he's lesser a man. No, let me tell you something. You can't bring out your first seed and you come to internet to start making noise. You let me tell you what is Promise life. You know that Promise now, you know, as in, if you look at the way he's doing now, he's someone that love money more than any other thing. He even love money more than his child. He should go and work. You understand me? He love money. He love money more than his child. Look now, if you know that, if you want to know someone who love money more than his child, one, when they say when Valerie mother was sick, the woman see that she's not going to last again. Before 2 months when he died, the woman called Promise. He Promise, I'm on my sick bed now. Please, can you come and take this your child? Because I don't think I will last again. You know what Promise told the woman? Promise told the woman that he's working now, but they did not give him lift as in vacancy, that he does not have chance. Because of love of money. I'm telling you the truth, what happened. You understand me? Promise did not go. He abandoned this woman. This woman just died like that. And you think that girl doesn't know? No, and now before the woman died, the woman was with a white man who abducted this child. Now the white man now started taking care of the child. But later, based on the white man now is still an old man. Later, the white man now died. No, before they said before the white man died, it's like the white man went to go and put the baby in orphanage home because the white man is old. You understand me? So you now say before, so you don't want to die like that and leave because the girl is still young. He's still a kid. So the white man went to go and drop the girl in orphanage home. So what I'm trying to explain, KO family went to orphanage home to go and solidarity with people, and I saw this girl there. You understand me? How long was she there before KO family got her? That's what I, it's like I don't really know, but I know you have spent a lot of time there. So when, but Promise knew she was there, isn't it? All along, why will Promise know what he's doing now? You know what? Then why is he crying now? You know, because why he's crying now? Because he know that he's black person that abduct this child. Now you know that black man, you know the word black people is now. We are the black people that we are the ones suffering ourselves. We are the ones killing ourselves. It's not the devil that is coming out on the ground killing us. So any small thing they'll say devil, devil work. Devil. What is devil work? It's your own work. Nothing like devil work. You understand me? Someone will misbehave and commit evil, evil acts. The next thing you will say is devil work. What is the meaning of devil work? That is why if you go to court here in Europe, you tell court that is devil work or is the witch that is disturbing you. Court does not know all those kind of things. Court doesn't know whether devil is existing. Court doesn't know whether witch is existing. Oh my God. I really feel for her. Only God knows what she must have gone through. You see what this small girl have gone, this small girl have passed through hell. This girl have passed through so many symptoms. Jesus. Now you are, look at all social media now, everywhere posting the girl picture everywhere. You are happy over it. You still send your so-called Muturu wife to come and be calling Vera and be telling Vera you want to escape. How are you going to do that when people are there watching everything? I will analyze that woman life. If the woman come out again, I will still analyze his life. That's bad, man. Eh? That's really bad. You have not shown someone love. You want to collect it. Is that to do it? How can you just It's just like you have a, excuse me, it's just like you have a wife in your house now. You want to make love with your wife. You don't even play with her. Just the next, you just climb and started making love. Will it make sense? No, no. Eh? You have a wife. You cannot even play with your wife first. Make her be honey before you go inside. You just come home. The next thing, you carry her down and start sleeping with her. That is what. This is what they are trying to do now. This is what they are trying to do now. It's not even KO family. It's not the whole issue now is on the little girl. If she decides to be with them, because no matter what they do, definitely the government is going to ask her, "Do you want to go with them? Do you want to stay with them, or where do you want to be?" So all these things they are doing is even going to be against them, you know, bringing out a teenager on social network, people screaming. Do you know what he did again? Do you know what he did again? He went to Benin to go and bring Ayelala. He went to go and swear Ayelala. You see the way he's very stupid man. He went to go and swear Ayelala that KO family is dragging his daughter. So, but when Oyibo man adopt this child, he did not went to go and bring Ayelala for Oyibo man. You see the way, you see why we black are just killing ourselves. We are the problem of ourselves. We black people are the problem of ourselves. To calm down. It doesn't. It's not going to pay her. We black people, we are the problem of ourselves. Yeah, yeah. You see? Come to social network all the time. You keep hearing people scream. "Rah, rah, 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 rah." Madam, sorry, where are you calling from? I'm calling from England. England, okay. God bless you. Thank you. Amen. We heard what all you have said and you have tried. You see the way you analyze all your talk now because you are a God sent. You love what is good. Everybody is watching. If KO family start to maltreat this Valerie today, people will still know. No. That lady is, I've watched her, I've gone through her page. I think she has these motherly, you know, warm. I've never, I don't even, I've never spoken to her, I've never called into her show, but I can see, you know, when you see someone that is faking, you know, when you see someone that really, because me, I've been here for long, and I know she can't even eat, even if Valerie has anything, her family can't get out of that money. I'm telling you, they should go and do their research very well. You see? They can't get a pin out of Valerie. They don't know what they are doing. They don't really know what they are doing. So she's just being good, and that's it. And we just need to be praying for Valerie. Let her concentrate and, you know, surprise everybody. But please, our Edo men should please, they should learn how to put on two boxers. You can't just keep, you know, making keys all over, keep going, throwing them away, single mothers. And the first thing they keep calling single mothers, and they are the one causing those single mothers. It's not proper. See, you make kids, hello, no matter hello, what. Hello. Let me tell you something. Let me tell you something. Sometimes this single mother thing, women still contribute to it. You know why? If you go to Italy, there are no more single mother than the way Germany and France have it. Ask me why. I understand. Just ask, hello, just ask me why. Hello, hello, madam. Hello. But all I'm saying is, hello, madam. Wait. Hello. Love, show love to your children. Hello, madam. Some women can be crazy. Some women can be naughty. I know. Hello. You understand? See, let me tell you something. Show love to your kids. I know sometimes, if you look at what these women are doing in Germany and France, before you abandon these children, you will not know. But before you go to a woman, watch. But the first time they will pretend to be good. Okay, look at me now. Me now that this kind of thing happened to me, I will not lie. In case of tomorrow, it can come out the social media. I have a daughter, which his mother just, because of his single mother money, I don't know that this woman loves single mother money. You understand me? So I thought she was a real woman. But later, because of single mother money, she started misbehaving. I mean, now I always work. I don't depend on single mother money. I don't even know whether single mother. I've been in Italy for years. I've been working. I don't know what is single mother. I've been paying my house rent. It's when I now come to France and I know that this what is called single mother. So the single mother money is up to 2,000 pounds a month. That's a question, please. No, in France, what they are doing, if you have two children, they pay. If you have two children, your, you know, baby daddy or whatever. That what I'm trying to tell you, in France, yeah, they pay well, they pay them very well. Because they calculate it. They will not calculate everything. They will say the money about the children. Before you know, if you have two children, they will pay like 1.3 or 1.4. If you have three children, they can pay you 1.6 or 1.7. If you have four children, it can be like 2,000. We are not working, and they will still be paying your house rent. No, the woman don cut. So you see wetin dey happen so. So women, abeg, una dey take this thing easy. Sometimes women, this thing still dey cut some women. For Italy, you see am say men dey pay for house rent. Woman no dey see support. So because that support wey dem dey see, dem dey loyal for their husband. Because say dem nobody dey support dem, know say if dem drive the man, na dem go come dey pay house rent. Because of that one, dem go dey bear. But for France and Germany, dem no fit bear because dem know say if dem drive the man, government go carry on. You see where problem dey dey? Sometimes e good make we still dey talk truth. Because me na Don Prince, I must tell una the truth. I must tell una the truth. The truth, it can be bitter, but I must tell una the truth. Italy, una go ask, single mother no many for Italy. E no many the way many for Germany and France. E no many like that for Italy. Because why? If you drive the man comot for house, na you go pay house rent. And house rent for Italy are from 600, 700, maybe for apartment. And you now, you no dey work well, you dey take care of children. How you want to pay the house rent? You know say wahala dey. Because of that matter, they will loyal for the man. They will pretend to be very loyal as a good housewife. But when they don reach France or Germany, my guy, no go fuck up o. They will chase you o. My guy, if you fuck up, hey God, the way they will take chase you for street, you go hey. You come be like say na you be the worstest enemy. You come be like say na you be the person wey even dey kpokpo their life. You come be like say na you be the worstest man on earth. No let this woman go talk about your matter. Na so e be. Na so we take see am. But make some women still dey change. Make una still dey change o, because if all those children don grow, many things go dey take place o. If dem small like this, una dey feel say I dey take care of my children. If dem don grow, now we dey know whether you dey fit take care of them well. Na that you come know the meaning of single mother. As e dey small, na e dey sweet you. Make dem don reach like 15, 20 years, now you come know the meaning of I born for four husband. You come see the disgrace and shame. That time you don dey 57 or you don dey 60 years. You come see the disgrace. That time you no fit come dey talk for public. You come dey do like slow motion. You come dey do like slow motion, like Dundee, because now better shame. Even your own children now don first dey laugh you for side. Say, how can you born for four fathers? The way those children take dey laugh you for inside, na only one go like you for inside. Only one na go like you. You must see the one wey no go just like you because of that thing wey you do. But you dey do am now, you say nothing dey happen. You dey collect single mother now, nothing dey happen. Get am say time dey count. Time dey count. Una no know. Time dey count. As you dey grow, as day dey break, na so you dey grow. You dey hear me so? So abeg, my womens wey dey dey under that condition, una still dey take care. At least no be everything wey man go just do, una just dey vex, dey vex. If man go carry woman for outside, if he come house, e get the way you take talk to am. You fit chase am, na the one you wan carry, e fit still be flirter. You no know. Me don see am for this Europe. Na some women dey use their husband do boyfriend. Dem use their boyfriend take do husband. Mostly for this Europe e dey happen. Dem use their boyfriend take do husband, use husband do boyfriend. You dey see am so? So women, abeg, make we dey use sense take dey do so many things. Abeg, make we dey use sense take dey do so many things. Make we no just dey feel say na we na dey control Europe. Na God just give power for this Europe. Na government just dey assist. So na government just dey give everything. Make una dey use brain o. Don Priest dey advise una o, in case of future time. Una fit no see Don Priest again o. But the opportunity wey I fit take advise una, na I dey give una so. May God bless all the women around this world, all the single mother. May God bless all of una, give una more wisdom to arrange una life. Thank you all. May God bless you all. So una still know say Iyeki 1 billion, Iyeki 27 billion. Her birthday no go finish o. We will continue to celebrate her birthday dey go. Iyeki 1 billion. Make I play your music again. We will continue to celebrate your birthday. No say I tell you say your birthday no go finish. How I celebrate it here? How I celebrate it here? Your birthday no fit finish o. You dey hear me so? How I celebrate it here? Una dey see am. She just dey smile. Daddy Cool. Make we hear wetin Daddy Cool dey talk. So, I am the one to lead Iyeki. I just make her to stay in the car. If you are just joining us, I just make her to stay in the car. So I'm just going to close up her eyes and walk her straight up to see her new ride. And hello, invite other people to see that. Just a moment. I will be right back up. Daddy Cool. Now, Man wey sabi. That is Iyeki right there, you see, man. You guys have just seen Iyeki, right? So invite some other guys now. People will bring in Iyeki shortly because she doesn't know I am here. So Iyeki 1 billion. Iyeki, na Iyeki 27 billion I wan give you. Iyeki 27 billion. See Range Rover. No go put one dey. See Range Rover, latest Range Rover, latest. Latest. See Range Rover, latest Range Rover, latest. No, make I play music for Iyeki. Make I listen to this. If you give Iyeki. Iyeki 1 billion. Shine your shine. Happy birthday once again. Are you ready now? Iyeki billion. Shine your shine. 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 I never knew you will favor me this way. Hey, I never knew you will favor me this way. Oh. I never knew you favor me this way. Yeah. Favor me this way. Thank you, Father. Iyeki 1 billion. You favor me this way. Monica, I never knew you favor me this way. Oh boy, Iyeki blessing dey shake some people. Oh, your enemies, they no sleep for this period. Oh. Yeah, yeah. Iyeki enemies, yeah, yeah, the period now. Hey, God, the winning team. I don't want to see the prison. The winning team. Anybody I support, it must be winning team. You never know. The prison of Akase. The prison of Akase. No matter Akase. Akase. Ah. E dey here. I don't know the meaning of Akase. Akase, talk and believe. Talk, e go be confirmed. Na God put am there. Yeah. Iyeki! Iyeki! I greet everybody, una too much. Aya. Yeah. Yeah. Ohweyi o, anywhere Ohweyi dey, una respect am. Respect Ohweyi, Ohweyi no easy. To find Ohweyi, e no easy. Na me dey talk am. Blessed woman wey dey understand. Woman wey dey understand. To find am no easy o. Hello. Hello, yeah, good afternoon. Where are you calling from? Sorry. Hello? Hello, are you hearing us? Hello? Hello, are you hearing us? Hello? Hello, are you not hearing? Hello? Hello? Hello, hello, I'm hearing you. Hello? I'm hearing you. Now call back again. Hello? Hello? Are you hearing me now? Are you hearing me now? Hello? Should be hello, hello, hello. Are you hearing me now? Hello? Hello? Madam, try stay where network dey. You no get network. You go for the. You don dey disturb me. Hello, I'm not hearing you, madam. Yes. I don't know what. Yeah, it's true now. Yeah, maybe where you are, there's no network. Okay. Good afternoon. Good afternoon. Where are you calling from? Sorry. England. Okay. You want to contribute to the issue on ground? Yeah, I think that little girl is so. I mean, this is. I don't know how to describe what is going on because it's such. It's dangerous. Have seen a young girl of that age having all that adult ranting and have not focusing on herself as a child, as a young person, being allowed to live and enjoy her childhood. For the fact that she lost her mother, she's still, that's not even enough. The world is so, so hard. It's so hard. Hard. The toughest people only succeed, and that's why this is, people do not have conscience anymore. There's no compassion. There's no empathy. People just, you know, most people are just hustling. They want to use other people to get to where they are. It is like an animal instinct rather than a human intellect. That's how we're living. We're not living like a higher being, which God has made us to think. Everybody wants to use each other to grow. Nobody has a compassion. Nobody has any feeling for each other. They just want to make it. We're in a capitalist society. Selfishness is at the top. Most people don't have feeling for even their own blood, their own children. Imagine. So, madam, honestly, please, madam, sorry, what is your advice for them now? Sorry? What is your advice for those people now? I don't have. Oh, to be honest, I think the whole thing is senseless. I mean, there are so many people like that. I wouldn't say men or women, because when people have bad experiences with men, I can understand why they will say things against men. But the thing is that most time we're not being honest. People who have abused people don't actually come to tell you that they have abused this person. You don't need, they won't, because they. So this man actually, I know typical people like him, and if not that I have been through an experience, I've seen someone like that, I would be doubting it. So what goes around comes around. There are people like that. They are just made, I don't know, because God made good people, and also He made, there are also bad people. He made all of us all. The man has no conscience. All he's interested is enjoying himself. Some people just go and they just make, they're having fun. They're not actually thinking of producing children, knowing that our children are our responsibility. But we in Africa, a lot of people do not think so. They just use having good sleeping with women or men as fun, and whatever comes out of it, they don't want to take responsibility. That is the highest level of irresponsibility. Because if you have a child and you're not taking care of that child, you have invariably made yourself irresponsible, because you're not being responsible for that child. If your own parents left you like that, would you have become what you? Maybe they left you. Even if they have, you want to leave your own child like that? There is no explanation to what that man did, that this girl will be unhappy because once she's lost her. Probably he didn't take care of the woman. That's why she passed. And mother is mother. And I say this to men. Some men just want to. And I know some women do it. But it just look as if the percentage of men that use women are so more than the percentage of women. Because I know there are men that experience it, but there are not a lot of them. Because we live in a patriarchal society where, because we women also believe that men are, they are the head of the family and all that. So this man never took care of that. But he may have a mother. Forgetting that the women that the African men used to change wrapper, they also have sisters, or they will have a daughter, and because they don't have conscience. How can people do that? How can he treat this girl that he doesn't even have mother and he can't even show her love. You see, this is what we are talking since. He has not been showing the girl. This is what we have been talking since. He has not been showing the girl love. Right now, you just come out from nowhere. They want to come and collect the child, and just like that, it's not working like that. Yeah, that's the mentality a lot of them have. That's what we have been saying. It's not working like that. When the child grow up, they will look for them. Yeah. No, sometimes and people will begin to blackmail the child. Oh, forgive your father. Oh, forgive your mother. Why are people getting so involved? Because it's somebody else's problem. They just think it's so easy to make judgment. How can you blackmail a young person? You don't know what she suffered by that father not being there, and then you're saying that's what. But excuse me, in Europe now, you're advising women to be giving birth to four fathers. Advise men to be. What I'm saying is that no responsible man will leave their child. Why would let me tell you something? Let me tell you. You know, in Nigeria, it's very hard for a man to go and stay with a woman in his house. You understand me? In Nigeria, before you marry, the man will go and have his apartment or he will have his own house. But in Europe, the kind of life people are living in Europe is mustuputuku life. What is the meaning of mustuputuku life? A life whereby government will not give people house and give the woman the right of the house. How can you give a woman the house you guys are staying? The woman will have 80%, you will have 20%. Only with that, you just make the woman to don't respect the man. But if it is Nigeria now, the man will have his own house, the woman will come and stay with him. The woman will be very loyal, calm, and respect the man. But in Europe, so many women insult their husband at home. I'm telling you. Because they know that you cannot drive them away from that house. They are the one to drive you away. So just tell me that you are staying with a woman. Most men are staying with women in their house. They think that the house is for them. It's not for them. It's for the women. So the truth is very bitter. Nobody want to talk the truth. You understand me, madam? Are you understanding? Are you understanding my point? Yes, the truth is there are more. I'm just giving you statistics. Yeah, in UK, sorry, hello, hello, sorry. In UK you are now. In UK you are. Do you know how many women that have thrown their husband out of the window? Throw their husband from. I do not believe that assessment because that mean, okay, you are not. You don't know single mother. No, there are not many single mother in UK. There are single mothers in UK, and the reason for the single mothers is because of irresponsible fathers. Sir, madam, sometimes I know there are so many, madam, I know there are so many irresponsible fathers, but sometimes there are still irresponsible mothers, many. Yes, that's what I'm trying to tell you. That's what I'm saying. Because you know what is happening. Sometimes, let me tell you something, madam. A woman, if a woman wants to make his own 100% right, even though so many things has been, you know what is called patient in like in a relationship. There are some kind of thing you just look at, let this thing go off. Some women, they don't even want to hear anything fuck up, anything slight mistake. You are out of the house. Yeah, do you know why? It is such women. They are only few. And for me, as at now, currently, as I'm talking to you, if any woman has the guts to treat any man so bad, I mean, that such woman, I would say she has guts. If you look at 10 people, only two women will treat their husbands like that, and eight men will use the woman and dump her, and the society feels it's okay. No, that one is those days, madam. That madam, that one you are saying is those days. Now, let me tell you, if you come, have you been visiting France once? No, no. Okay. I'm talking about where I am in the UK. Let me tell you. Let me tell you. Wait, let me tell you. If you come to France, come to any birthday or any marriage or any celebration, you will not see single mother with different children. You will see sometimes the children will be even more than the people that they invite in that party. You will see children, you will see poussette everywhere. Most of them are not coming with their husband. Oh. Single mother, single mother, single mother. Like that in Germany. Single mother, single mother. So in Germany now, they have single mother association. I don't know whether they have started it. I don't know whether they have started it in France. That has to be the, because it's only in Nigeria that is producing this. Other African countries. That's what I'm telling you now, because there's a benefit for it in Germany and France. I don't know about UK. In UK, when you have, like, the first child had child benefit of 20 pounds, the second one will be like 14 pounds. I'm the only person that, it's only when that child has a settled status. Like, if the parent doesn't have, they will not have any of it. It's only a child that have a settled status. So madam, do you know what we're going to do? This matter, don't worry. The day I will call you, we will settle down, come and do another topic for this again. Yeah, I understand, because you yourself have had some issues. But what I'm saying that most of our men, what they will not do in Nigeria, when they come to Europe, they do it. They will leave their family. They will leave their family for the woman, and they see that there is a state welfare system, so they want to take advantage of that state welfare system. Let me tell you, let me see, ask you one question again. Do you know that many, many, many fathers in Europe, many of their baby mama have put them in prison? How many women have men put in prison? If you go to prison now in Europe, you will see many men in prison. You ask the question, they will tell you, "It's my wife. Oh, my wife just, we just donation me." Listen, madam, listen, madam, first of all, listen, madam, listen first. You will ask them in prison, "What bring you here?" You say, "My wife, oh." You will ask the other one, "My wife, oh." You will, but I've never seen the one that my husband bring to prison. You will never see the one that you will say a man will go and donation his wife, they will come and arrest that woman and put in prison. But in Europe here, there are so many men inside prison where their wife have donation to prison. Madam, let's be saying truth. Okay. But in London, in the UK, what they do that most of the men that doesn't have anything, when a woman brings them in, immediately they come in, they will, because they pretend to love the woman, once they come in, they change. They begin to abuse her so that they will separate them. And once they do that, they're happy. They leave the woman. They're not into a lot of them. And that is what is bringing, especially the Igbo men. So what do you say to a culture like that? When a man, you know, the man that is so manipulative can pretend to Look at what you said now. You said especially the Igbo men. Because if the Igbo man is coming to your life, he always pretend to be good. But if Benin man is coming to your life, he does not pretend. That is why you say people will say Benin people are not good. But Igbo man will just pretend and be like a snake and as a saint. But after some time, he will not show his character. But Benin man will just come to you and tell you, "This is how I am." But you people will not like it. Yeah, I think so. Yeah, Benin, yeah, that is it. But if Benin women want to use money, the Igbo woman is not the type that Igbo woman will suffer. There are parts of the Igbo men, they just sit down, and because they said a woman will be under their wife. No, you see, there's a way that somebody is abusing you, and they are pretending that you are the one, because these are psychological manipulation. That is what is going on. And they leave the children. They want to leave the children so that the state will give them all these old houses. The children will live in a bitter life. They will not enjoy their family. Why these people, even at home, sometimes their parents, even they're hypnotizing these women. The women will not know. Sometimes they will tell the government that the woman have kolo, so that they will take the children from her and give them house. These are men that cannot stand on their own. Some of these people are the one that they don't have a job. The only job they is to use that woman to stand. Real men that can work, can find work and do work, they look after their children. See, you do not, respect is earned. Honestly, you earn respect. A woman is feeding you, is housing, is paying house rent. And on top of that, you're going outside to say, Excuse me, how can a woman be paying house rent for a man when the man is financially strong? How can a woman be paying house rent? Except the man is not working, does not have document. If a man have a document, how can he be? How can a woman be paying house rent? His family. How can a woman be paying house rent? The day you started paying house rent for your husband, or the man is not working, or I don't know how you're going to put it, you are very spoiling. You are spoiling the man. You are the one spoiling the man. The Igbo person, the Igbo woman believe that you can, you know, haven't you seen Igbo women that they are in the house with their husband, one room, they will manage. When the My sister, Igbo women, it's very hard for you to see Igbo man break Igbo woman heart. It's only Benin people they break their heart, Edo people, Ishan people. That is what the poor, the Igbo man, you know, it's very hard to break his sister heart. Money, they leave the woman. Because it's not their tribe. Igbo people love their self. They love to marry from their self. That is why I always tell the one lady they call Iyore. I tell Iyore say one day, this Odogwu you are calling Odogwu, Odogwu have been with you for so many years. Odogwu did not marry you. You don't have charge for the Odogwu. You have spent all your hand money for Odogwu, and you are pretending you are not spending any money. As I'm telling you, one day, Odogwu will go to his village and go and marry Amarachi that is just 21 years old. It is so bad because you cannot use another. He will go and marry Kelechi that is just 21 years old. You are there for me. Very soon, the woman will hit menopause. He doesn't know what she's doing. She's a Benin woman. She has been with this man. Do not support the. She has been with this Igbo man for more than 11 years now. No child, nothing, nothing. You ask, but if it is under, if it is Benin man now that is with this kind of woman, they will say, they will tell the woman to drive the Benin man away. The Benin man is a central, is a this, that. But man, as is an Igbo man now, they didn't talk anything. You see the way they are foolish, very foolish set of people. It's selfishness. I don't support evil. You're going to marry a Benin lady, you use her, and then you're marrying somebody. Go to Swiss, go to Switzerland and see so many children there. They don't even. You will go to Switzerland. When I went to Switzerland about 2 years ago, you know what happened? If you go to street, you will see some black girls. They will come out. They will be asking their brother, "Please, I'm looking for Emeka." You ask, "Who is Emeka?" "My mommy told me my father's name is Emeka. I've been looking for him. I didn't know. I did not know him. I don't know if you can know him." You know, so there are so many like that even in Austria. You understand me? They will be looking for their Igbo fathers. They will not see them. Many go to many, many in Austria, in Switzerland. There are so many in Switzerland. Switzerland. Igbo men just, yeah. They just born and throw away that children. A few, yeah, a few responsible ones. You are right. So, madam, do you know what? The time is just too long. Do you know what we're going to do now, madam? I will come again to come and address these issues. You understand me? So I will store your number now. What's your name? Sorry. How can a lot of children not be cared for in abroad and they are growing up with no? What is, it's only a wicked and selfish heart that a man will use a child. Once they come abroad, they change. Once the Igbo man reaches abroad, unless the Igbo man that was trained properly, and everything starts from family upbringing. If you see a well-trained Igbo man, he looks after his. He does not feed off a woman's money. Madam, we know that, but for here in Europe, do you know what they do? They are very loyal. These Igbo people are very loyal to our ladies. They pretend after so many children, they have their passport. Before you know, they run away from that home. Yeah. And they go, they chase the white women. They, you know, all those kind of things. Madam, this is a matter for another day, madam. This is a matter for another day. Don't worry, we'll talk about this again. God bless you, madam. Thank you for contributing. God bless you. Okay. My people, I greet the house. My people, I greet the house. Don Prince, one move small. I hate the whole house. I greet all my supporters, all my, everybody that love Don Prince. May God will love una too. All of una wey love Don Prince, God will love una too. So shall it be. I greet the house. God bless you. God bless you all. Thanks. I don't see comment. I don't see comment. I don't see happen. I don't see comment. Ima make comment it. I don't see comment full here. But I don't see one comment. I don't know why. I don't know why. I don't feel read comment. But we'll go tomorrow, we'll dey read comment well. God bless all of una. I hail una. God bless you all. Thank you. We move.